Ɛ nɛr malä Candar kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä ciɛ nyan Nuɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä nyimandun kä nyaadun i̱ Mɛri Yaŋ Dɔw Pal mi bä raar ɛ täämɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Kɛ ɣöö bɛ nöŋ lät ɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn bia kä liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ŋot kan wä rɛy lät kɔn bä nɛy diaal kɔn cia jɛ wä tɔ̱ nan cia jɛ liŋ mi nan kä TikTok bä yɛn diaal jiö cuarɛ diɛɛr cä cop gua̱nan wa̱thi̱n kɛ mal kän täämɛ cä pɛn gua̱a̱m gɔaa bä. Wul ni ɣöö bi tëkdä bä bɛ wee kɛ mi wee kɛ mi gɔaa kɛ gua̱nan ta̱a̱ thi̱n täämɛ cɛ bi ciek kɛ gua̱nan jay thi̱n mi nan. Mi luɔ̱n ɣöö yɛn diaal yɛn nɛy diaal kɔn dee diɛɛr kä dee yɛn ɛmɛ liŋ cuarɛ diɛɛr kɛ kui̱ tekä dee ɣöö Kuoth jakɛɛl kɛ ŋä kä ŋuɔ̱t kɛ mi gaŋ ŋä bä. Jɔw nɛn ɛn bä lar kɔn täämɛ kä go̱rɛ ɣöö bia liŋ yɛn nɛy diaal kɔn bia ŋä guɔ̱r gua̱a̱mɛ kɛ nhiam yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ latdun ɣöö jɛn bia nɛmɛ bia jɛ cia kɔn thöp kɔn ni message ni. Ci la di̱n ɣöö jɛn bi raan tekɛ cia thi nyin ŋuɔ la di̱n ɣöö yɛn nɛy tin kɔn liŋ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ yi̱ŋ luäk. Nɛy diaal kɔn te kä social media ɛn täämɛ la ɣöö jɛn la tɛk kɛ ram mi ci ma raan mi mäthda kɔn nɛy diaal kɔn la ka̱m kɛ läri ka̱m kɛ nɛ kɔn. Duŋdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu la wi̱i̱ ram mi dɔ̱ŋ mi ci ma mäthda la wi̱i̱ jɛ tek ɣöö jɛn bɛ tekɛ li̱eŋ ɛ ti lat kɛ liɛm mi yɛn diaal kɔn luaŋä. Kɛ ɣöö bɛ information ɛmɛ bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ɛnan go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn ɛ jɔw mi wëë kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Lou Nuer ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Akobo. Bia tekɛ attack rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ca nɛy diaal tin kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö bi wä rɛy dhɔrun rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛn Akobo West dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛn ca kɛ jäkä piny already ce̱tkɛ mi la lar kɛ jɛ yɛn i̱ wän. Ɛn ɣöö tëëkɛ dee mi ca dee dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tëë kɔn dee ci wä jɔw. Ɛn täämɛ dee ruac thokdan ɛ jɛn puɔ̱nydɛn dee ca jɛ lar ɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋdɛ ca kac raar kä wëë kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ lär ɛmɛ kulɛ wä kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö lar yɛn ɛ gɔaa ɣöö mi lät ɛ kä Jubɛ ciɛ mi gɔaa. Gaat tin kɔn ba kuany rɛy dhɔaarun tin kɔn bi ben kä yɛ kɛn pua̱nykiɛn thil dhɔrdiɛn ba jay kɛn ba jay ni yɛ yɛn ji̱ Akobo kä naŋ kɛ ni ko̱r kɛn. Bä yɛ kulɛ la lär kɔ yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr thiek yɛn kɛ buɔ̱ny ɣöö naŋ a gaat rɛy bunyä. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia mi̱th tin kɔn cɔal kɛ mi̱th gan kɛn pua̱nykiɛn bia kɛ dee kui̱ yiër gua̱a̱r nan te buɔ̱ny te thi̱n kɛ ɣöö jɛn bi gaat bikɛ wä tëk gɔaa. Nɛmɛ jɔw mi thuɔ̱ɔ̱m mi nan go̱rɛ ɣöö bä lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo kɔ yɛn cia jɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö yɛn duɔl kun kɔn ca dol cikɛ cop gua̱n diaal kɔn na thi̱n tämɛ yɛn ca yɛ target nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan lar kɛ jɛ ci yɛn nɛ kiɛn. Kä lar kɛ jɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö tämɛ yɛn ba yɛ bä kɛ nhial kä bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ dee ca kuany wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor jɛn bɛ cop kɛ yɛ kɛ piny. Ba yɛ tɛr ko̱r mi bi leny ni ko̱r ji̱ Nasir kɛ ɣöö jɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö dhɔrun ka̱n kɔn käm ni wän. Nɛmɛ jɛn lär nan lar yɛ ɣöö gaatkun kɔn ca kuny yɛ Lɔw thil dhɔrdiɛn ba jay kɛn jɛn nan nɛn jɛn la ɣöö dee yɛ dan ɛ wëë kɛ duɔ̱p gat diaŋ. Jɛn ca jɛ kap cuɔ̱ŋ ko̱r dee yɛ dan dee rɔ jay ni Wuror kä lar kä jɛ wan nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Wuror thil kɛ mäc kälɛ. Nɛy ti kɔn ca moc kɛ riɛk ɛn tämɛ käl ca mention kɛ nɛy tin kɔn ci ruac rɛy dhɔr kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kɛnɛ ji̱ Akobo. Lär ɛmɛ a wëë kä yɛ yɛn nɛy ti̱ti̱ ɣöö yɛn pua̱nykun cäŋ bia kun nɔw bä bia go̱r ɣöö bikɛ ben rɛydun ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö bikɛ ben rɛydun kä jɛn ba jɛ go̱r bikɛ nyieny kä yɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ka̱n kɛ yɔ̱a̱n mac bä kä ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö lo̱k yɛn kɛ jɛn ba yɛ yi̱ŋ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn lar ni yɛ lär kɛ kui̱ gan. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat kɛn amäni ɣöö wuɔyɛ kɛ gua̱th ti̱ti̱ kam nan ɛ kän kɛ ni cop gua̱n nan te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn jɔw nan i̱ ca lat nɔmɔ ɣä gua̱n muɔ̱ɔ̱n ciɛ ɣam ni ɛ tin kɔn ruac kɛ kui̱ kä jɛn la kɔn ɛ nöŋ kɛ läri kɛn. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛn tämɛ dhiel rɔɔdɛ raar kɛ jɛn kui̱ mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ counties da̱ŋ rɛw kɔn i̱ ca target ciɛ ca mak ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn bakɛ lät kä duäär. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ kuanɛ dan ɛ cia liŋ pan yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ cä lar yɛ ɣöö ɣän bä thar ɛ ba wä go̱r ɛ ɣöö ri̱i̱c mi cɛ yuɔr dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam nɔmɔ cɛ rɔ lat ɛ puc ɛ la ɣöö jɛn ɛ riey cɛ yuɔr thi̱n. Kä kuanɛ mɔ ca jɛ käp mi luɔ̱n ɣöö nɛy ti kɔn cɛ ruac kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ruac lat yɛn ji̱ social media. Cakɛ duth thi̱n kä cakɛ kuanɛ mɔ cakɛ jɛ käp kä ci nɛy ŋa̱c bä ɣöö thilɛ lueŋ mi te thi̱n bä. Ruac ɛmɔ ca lar ɛ nɛy ti kɔn cɛ ruac kɛ kɛ duŋdɛ ɣöö cä ciötkiɛn cakɛ bi mention. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kuanɛ mɔ thilɛ mäc kälɛ mi te thi̱n kä kɛ kɔn canɛ kui̱dan canɛ jɛ thuŋ lat kɔn nɛy ti kɔn te kä social media. Mi luɔ̱n ɣöö yɛn tha̱a̱ŋ na ti kɔ̱kiɛn mi ti kän kuanɛ mɔ kän cop kä yɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔl bak kä yɛ ŋot kɛ mi lät nɛ yɛ lär. Ɣöö kuanɛ mɔ puc mi lar kä jɛ jɛn mi kuc yɛn ɛ guiy ni kɛ guiydun. Raan dee ji̱ nään tämɛ kä jɛn bɛ i̱ moc kɛ mi camɛ mi luɔ̱n ɣöö ram mɔ jɛn luɔ̱n ni jɛ ɣöö jɛn bɛ i̱ lät kä duäär. Lär ɛmɛ jɛn nan dee go̱r ɣöö dee lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn cia jɔw mɛ cia liŋ pan ɣöö jɛn riey puc ɛ yuɔr dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County kä dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam. Cɛ yuɔr thi̱n kä kuanɛ mɔ ca jɛ käp ɛ ji̱ kɛ kä cam kɛ jɛ kɛn. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn go̱o̱rä bä nyɔk kɛ mi lar ɛ yɛ bä ɔ ni̱n yɛn tin diaal kɔn lar kɛ ruac ilɔkä la ɣöö jɔw nan ca kuɛn bä. Ala ɣöö ja̱a̱ŋ ti kɔn in ca rial kä ɣöö bi wä gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n gaat ja̱a̱ŋ diaal thilɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kap kɛ ko̱r kɛn kɛ ji̱ Greater Pibor mi luɔ̱n ɣöö nɛy ti kɔn in dee jiɛn kä Jɔŋlei. Nɛy tëë kɔn tëë ca kuany ɣöö dee yɛ dee wä thɔŋ mi kɛ gaat dhɔr mi cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor ti kɔn in bi wä ko̱r kɛ yɛ. La tha̱a̱ŋ Ugandese tëë kɔn tëë ŋäc yɛn ŋä te thar buɔɔr tëë ci dee ben kä gat diaŋ kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn kɔn in bi ben gua̱a̱th ɛmɔ. Ca jɛ lar bä gɔaa ɣöö thilɛ ram mi ba päl kä nɛy tin diaal kɔn lar kɛ rɔ tɔ ji̱ ay ɣöö ɛ lär ɛmɛ wëë kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö yɛn tämɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn tëër kɛn yɛ ko̱r thilɛ mi lɛ ŋuɔ̱t kä yɛ. Yɛn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö ɛn gua̱a̱m mi te yɛn thi̱n bia ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö ca ko̱run ca jɛ ŋuɔ̱ɔ̱. Ce̱tkɛ min cia ji̱ liŋ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Western Equatoria tɛ ko̱ri panɛ jɛ mäni ni walɛ bä cɛ rɔ nyɔk kɛ mi nyieny dhɔaar mi cɔal kɛ Kɛjɛ Kɛji. Cɛ nyieny thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO, ci jɔw mɛ kulɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛ IO. Jɛn la wa dɛm ni jɛ gua̱n nan te thi̱n nɛn nan nɛn ɛ cap ti kɔn cɔal kɛ cap dhɔaar mi cɔal kɛ ji̱ Equatoria. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la dee mäni kɛ la wä ji̱ ci jɔw mɛ cɛ ben kɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɔn na̱kä ni kɔ kɔn nɛy ti kɔn cakɛ jɛ go̱r ɣöö bakɛ nyieny kɛ naath. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la cap ti gua̱a̱th mɛ dee rɔ̱dun woc ki dhɔr mi cɔal kɛ Kɛjɛ Kɛji. Jɔw mɔ ca jɛ nööŋ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱n ni kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö tämɛ dee mäni tin kɔn bäkɛ ni ji̱ IO ca näk ni nɛy ti kɔn la dee ni kärɔɔdiɛn nakä kä mäni cap ti kɔn cɔal kɛ cap Jinub Sudan. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Western Equatoria nakä ce̱tkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi luɔ̱n ni ɣöö tämɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee nɛy ti kɔn ti gua̱a̱th mɔ dee rɔ̱diɛn yi̱ woc gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ dee rɔ kap cuɔ̱ŋ kä kɛ. Ko̱r nanɛ kä te dhɔr mi cɔal kɛ Kɛjɛ Kɛji ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ cikɛ bo̱k kɛ nhial kɛnɛ piny. Mi luɔ̱n ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca kä ma kɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣer yanikiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n tekɛ ko̱r kɛ kɛ ni̱n diaal ti. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ pan ɛ ɣöö kɛn ko̱ri tämɛ ca bi kua anɔn kɛ gua̱nan te kɔn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ruac nan ba la̱r yɛ ɣöö kɛn tämɛ mi cäŋ tɛkɛ mi ba la̱r dee ɣa̱c ɣöö bɛ la ɣöö jɛn raan kuɛ depend rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r bi ko̱r bɛ nyieny kä kɛ. Ruac ɛmɛ jɛn nan ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Western Equatoria. Ko̱r tɛ thi̱n tɛ piny baŋ kä kɛn ɛ kɔn diaal ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ. Col Thɔn Ba Lo̱o̱ cɛ ŋo̱o̱ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn bɛ nyieny kɛ nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ IO gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Cap ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Burbiey ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn i̱ ci kɛn kuän ca jɛ lo̱o̱k kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba yɛ cuɔp lɛɛr gua̱nan te yɛn thi̱n yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir. Kɛn ɛ Wulaŋ ɛ wa ci kɔaŋ col ɛ nyɔk kɛ mi lar ɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ dee ni bikɛ yi̱ŋ continue kɛ kɛn. Ba gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ dee in bo̱r ba yi̱ŋ wä go̱r dhɔr mi cɔal kɛ kä Burbiey jɛ nan tekɛ thi̱n. Lär ɛmɛ kulɛ wä kä yɛn cap diaal kɔn cɔal kɛ cap Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ ɛ ɣöö yɛn bia rɔ tiɛt gua̱nan te yɛn thi̱n kä yɛn bä derɛ wek kɛ mi rath nhiam cuarɛ jɛ lo̱k ɛ ɣöö yɛn bia cop rɛy bunyä. Cop rɛy bunyä gua̱n te buny te thi̱n kɛ kui̱ kɔ bia wä refugees kɔ kɛ yɛ refugees ni rɛy dhɔaarun. Min ba lar jɛ gɔaa ɣöö cuarɛ gaa lɛ jakä wä ba kɛ lɛ nyɔk kɛ mi na̱k kɛ kɛn wiaa kɛ mi rath nhiam. Kɛ ɣöö kɛn go̱r kä jɛ kɛn ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ a tɛk kɛ mäckiɛn di go̱r kɛ kɛn ciɛ go̱r mäcnikiɛn duŋdɛ ɣöö kɛn. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba revenge ba yi̱ŋ latdä kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn cikɛ tekɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö ca nɛy ti kɔn te wi̱c ya̱r a diw nɛy tëë kɔn te la cɔw nɛn tëë kɔn ca kɛ ɣöö thur ɛ kɛn. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ tëë kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ kä cam wa tɛk kɛɛl kɛ kɛ ŋot kɛ mi bikɛ continue kɛ näk caap. Ce̱tkɛ min ca jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal ti wanɛ kɛn ɣöö kɛn lɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn na̱k kɛ caap ɛ kɛn. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ ɛ ɣöö naath ka kɔɔrun. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Burbiey inan cia wä thi̱n ca jɛ ŋa̱c kä jɛn ca jɛ lar ɛ gaatkun tin kɔn anaŋ kɛ dee rɛy wec ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ŋot ɛ still ɛn dueydun tɛn ɛ thi̱n ba yɛ ŋot kɛ mɛ ba yɛ nä. Amäni ɣöö yɛn cia cop gua̱nan ɛ go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba yɛ thuk kɛn. Lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö kamɛ nan ɛ ti yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ti yɛn thi̱n ɔ ti yɛ rɔ̱dun ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia wëë kɛ wä nhiam. Banyɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ go̱r kɛ kɛn ɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö cikɛ cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ jɛn ɣöö ca yɛ joc ɛ kɛn min ba lar yɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn ɛ nyiny kɛ yɛ kɛ do̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Cikɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ jiäŋ kärɔ̱diɛn kɛnɛ tɛ̈t tin kɔn ɛ ca rɛl kä kɔn na̱k kɛ yɛ kɛn. Min bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛy nyiny kɛ thuk duël ɛ da̱a̱r rɛw ti cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Jɛn tëë rɔ̱dun jɔw kɛ gaat wiakɛ la ɣöö jɛn bia la wä rialikä. Kɛ min go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn dee yɛn nyɔk kɛ mi lät yɛn rɛy dhɔaarun bä. Mun nan cikɛ mä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mun gua̱ndɔɔŋni kɔn thilɛ ram mi dee yɛ mɛ luäŋ mi dee rɛ naŋ kɛ kɔn kuɛ la ɣöö ji̱ raan mi thilɛ ji̱ buɔ̱m. La gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱ny ni ci rɔ dee thop kɛ ti nɛɛni dee rɔ ti jɔw gua̱nan ti thi̱n. Amäni ɣöö ci buɔ̱mdu ciɛ lɛ wä jiök wä gua̱a̱m mi ciɛ jek thi̱n jiök ɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nasir. Ɣöö lia̱a̱kɛ danɛ ci tuɔɔk kɛ kɔn ni̱n tëë kɔn ɛ ci wä jɔw kä gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nasir tin kɔn i̱ cɔal kɛ caap kɛnɛ män. A ci lɛ ŋot kɛ mi bɛ continue kɔ jɛn bia gaat jakä ba kä lɛ nään nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Taran. Ɛ jɛn lär nan dee go̱r dee ka̱m yɛn ɔmɔ ɣöö jɛn ca jɛ rialikä gɔaa ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Burbiey bikɛ yi̱ŋ cop thi̱n kä kɛn bikɛ cop thi̱n ɛ puc kɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ ŋa̱th ɛ kɛn ca yɛ joc ɛ kɛn. Bi la ruac in ti kɔn ca lat ɛ kɛn ɛ tämɛ yuɔ̱th kɛ kɛ wa yɛn cia thil dee jɔw ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn. Ni gua̱a̱th mi cikɛ ruac thi̱n kä min cɔal kɛ ŋa̱t kä platform diɛn mi cikɛ ruac thi̱n kä min cɔal kɛ Clubhouse diɛn ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛ math binɛ yi̱ŋ cop thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ yi̱ŋ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Burbiey kɛ ɣöö kɛn lar kɛ jɛ thilɛ dee in bo̱r thilɛ dee. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn tämɛ yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw luaŋä kɛ ɣöö bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛ wä kɛ pɛth ɛ ɣöö ɣän bä yɛ nyɔk kɛ mi jiök yɛ ɣöö cuarɛ diɛɛr kɛ tëëkdä gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n. Ba ŋä jɔc ɛ kɛn mi ɣöö kään ka̱n ɛ käp ɛ kɛn cä bi biɛt amäni ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kɔn diaal thuk kɛɛl kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ duundan. Mi la ruac nɛy gua̱a̱th ɛmɛ ci duunda ciɛ yɔ̱ŋ kä ciɛ nhɔk ruac duŋdɛ ɣöö ji̱ raan mi nɛɛni nɛɛku. Tɛɛkɛ mi näk kɛ ci dee mɛy biɛt mi ti kɛ jɔw bi yi̱ŋ ruac kɔn diaal kɔn nyiëëkun ciɛ gaatkun kɔn cakɛ rɔ ka̱m social media ɣöö bakɛ ruac bakɛ yɛ yi̱ŋ la nöŋ kɛ läri latdun ɣöö kɛn biakɛ cia. La kuɛ̈kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ben kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nɛɛrɛ nɛy diaal kɔn guɛc kɛ ŋä gua̱a̱th ɛmɔ. Pi̱th kä yɛn diaal kä Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wëë kɛ ben tɔ̱.